Сагат юриштона дартар сава коронавируса нахма вакцинации. Абон прививка ДК Хатышкота республика махорама залон коммуникации комитета Шардар Федерат Юрий. Фцахат вакцинация асад ахшажмай ражма. Фалаян нырдар бафандыд енаниш зинат хуждарба какканын. Уйты хайрбасыд медицинон колледжи шармагон пунктма. Фцагуал асад доктор иркашт штайват шкота прививка. Шкотун вакцинации жмаджи феврал май. ما أفزر دقراس دي ما جافتونها ما تنزبخ مخي إنكارتون ما كتر ما خدقش كوتون أفتا ما يدو ما يفشتها ما بينون تنجافتون أسوت ما فاكسيناتي شكنوت ما ودون درشكوتو فاكسيناتي فلا رشتا قراس دي ما تاجافتون نوجي تا شكنون قو من ما دكتور تكو جونز أفتا ما يدام أفزر دق مي كنون قو جرجون موسى فزر دقم أبندر خوف كدر كناش كنالق ودوات سجن سمايدر ما صدر ما قاقرنا ما جافت جافتون هو فاكسيناتي سفاكسيناش كوتون هو Медицинон колледж бандурал вакцинации пункта прививка шканану куда хурадону агдон ахурганджитама студент тафта республикой подсарджита бондар. Доктор так уджаган сафтаме фцахат прививка ахшажмай кана фазражма чишкотта удоннар така вакцинации саунс ногай.